Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Pomwepa pamene tsopano ndikuyitana olemekezeka Samuel Dalitso Kawale MP amenenso ali nduna yoona zaulimi kuti atiyankhule. Akatiyankhula iwowa adzatidzutsiranso mtsogoleri wa dziko lino kuti atiyankhule komanso kutsegulira msika umenewu wa Afodya. Koma akamaliza kutiyankhula mtsogoleri wa dziko, palinso chochitika china chomwe olemekezeka president mukhale mukuchita, kupereka mphatso zosiyanasiyana zomwe zakonzedwa. Komano imeneyo ndi gawo lomwe ndidzalifotokozere bwinobwino tikabwera, koma pali magawo awiri. Ina ikhala ya learning materials, ina ndiyo khudzana ndi solar irrigation systems to selected schemes. Zikoma kwambiri President. Ulemu oyamba upite kwa president amene muli mtsogoleri wa dziko lino la Malawi. Ulemu wachiwiri upite kwa amayi a fuko lathu la Malawi olemekezeka mayi Monica Chakwera. Posunga nthawi maulemu akhale m'malo mwake monga mene anafotokozera a Master of Ceremonies. Olemekezeka bwana president, tafika tsiku lino mmawa uno malo ano podza panga zinthu zitatu, ndipo zinthu zonse zikupanga boil down kuthokoza komanso kusangalala, chifukwa tsiku la lero ndi tsiku la chisangalalo. Chisangalalo choyamba bwana president tikusangalala ndi alimi amene chaka china chilichonse mumakhala mukuwafotokozera njira zabwino za ulimi zofunika kuti apange, ndipo amamva. Akamva akapanga zinthu zoyenera, zotsatira zake miyoyo yawo imasintha. Ndipo tsiku la lero tufati kuthokozeni alimi nonse amene mwabwera tsiku la lero, ena mukumvera pa wireless, ena mukuonera pa kanema. Ndimafuna kuti mumve kuthokoza kwathu komanso tikusangalala nanu chifukwa chakulimbikira kuminda osati Fodya yekha komanso mbewu zosanasiyana. Bwana president, ndimafuna ndithokozenso komanso kusangalala ndi alimi amene mukawafotokozera kuti azibwera ku msika wa Fodya, nkubweretsa Fodya amene wasankhidwa bwino amamva. Pa chifukwa chimenechi bwana president, chaka china chilichonse taona Fodya akupanga improve mu quality yobwera kuno ku auction floor. Quality yakhala ili bwino. Pa chifukwa chimenechi timafuna kuthokozeni bwana president kuti tikapanga zinthu zoyenera mumatipanga di reward pa mitengo yabwino imene timalandira tikalima Fodya komanso kudzagulitsa kuno ku auction floor. Pa chifukwa chimenechi bwana president, ngati kunduna wa zaulimi tikuona kuti tsogolo limene munanena kuti likhoza kukhalapo ku nkhani ya ulimi kuno ku Malawi, tsogolo labwino lowala tikuliona tsiku ndi tsiku. Pa chifukwa chimenechi ngati kunduna wa zaulimi nafenso tikuthokoza chifukwa cha utsogoleri wanu komanso tikusangalala limodzi ndi alimi amene abwera komanso amene akutimvera tsiku la lero. Pa chifukwa chimenechi tikuthokoza. Chachiwiri, tsiku la lero tabwera kudzasangalala ndi kuthokoza anzathu amene amagula Fodya ku msika. Chaka china chilichonse bwana president mumakhala nawo kukambirana nawo, mmayitana ku nyumba yanu ku Kamuzu Palace, komanso timakhala nawonso ku state ku unduna wa zaulimi kumene timakambirana kuti kodi tikuchokera kuti, tili pati, ndipo tikupita kuti, tsogolo lathu ndi lotani. Ndipo onse amene magula Fodya makampani chaka chino tili nawo 10, timafuna kuthokozeni kuti simufowoka kukambirana nafe, simufowoka kukumana nafe kuti tikonze zinthu zimene zikulakwika. Pa chifukwa chimenechi ngati kunduna wa zaulimi ndifenso othokoza kwambiri kuti timayenda limodzi. Pali kukambirana kumene timakambirana, timafuna kuthokozeni kuti mumamva, ifenso timakumvani kuti zinthu zisasokonekere. Pali nkhani yakubweretsa ndalama zambiri zochuluka komanso ma investment osanasiyana, chifukwa kuti makampani amenewa amangobwera kudzagula Fodya kokha ayi, amamanga maskulu, amatipatsa madzi, amatikonzera zinthu midzi mwathumu, muchizungu timati corporate social responsibility. Timafuna kuthokozeni kuti simufowoka mmapanga zinthu zoti sizikhudza Fodya yekha koma zimakhudza moyo wa mlimi kumudzi kumene akuchokera. Nafenso fali tithokoze kwambiri ngati kunduna wa zaulimi. Timafuna tithokozenso kwambiri kuti tikakupemphani kuti alimi muzagula mitengo yabwino mumamva. Ndi chifukwa chake chaka chatha tikati average
mtengo wapakatikati unakwana $2.98 komano kumtundaku mitengo imakwera kudutsanso $4 kupita mtsogolo. Ndiye titakambirana kuti chaka chino zinthu tiyambire pamene tinasiya chaka chatha kupita mtsogolo, tayamba kale kuona zinthu zimene zikuchitika. Lero fodya amene wagulidwa pa mtengo otsika kwambiri ndi $1.20, pamene fodya amene yoyo amene kuti agulidwe pa mtengo wa $1. Fodya amene yuyu ndi wakumusi kwambiri mlama doti. Fodya amene yuso mwina amayenera kuti angobwezedwa, koma pa chifukwa cha chikondi chimene makampani ogula fodya ali nacho kwa alimi athu, anena kuti fodya amene yu asangobwerera, komano mulimi wapanga zinthu zambiri tingule pa mtengo wabwino. Ndi chifukwa chake oyambira lero tayamba $1.20, koma fodya wabwino amene wasankhidwa bwino, wauma bwino, wadindidwa bwino pa tsiku lotsegulira, mmalo moti fodyayo amugule pa $2.55 amugula pa $3.20. Ndiye fodya uyuyu ndi wakumusi. Fodya wapakati wabwino sanabwere. Tili ndi chikhulupiriro chonse kuti fodya agulidwa pa mitengo yabwino, osatinso ngati wa chaka chatha, koma akhala wabwino kuposiranso zaka zambuyo zonsezi. Ndiye ndimafuna ndithokoze mwapadera kuti makampani ogula fodya mukutimvera, komanso alimi mukuwapatsa mitengo yabwino. Ndipo ndimafuna tikutsimikizireni kuti ku nduna wa zaulimi nafenso tikhala pa ntchito yoonetsetsa kuti akamberembere aja amene amabweretsa fodya osakhala bwino, amene amasokosera kwambiri kuposa mulimi, asapeze cholowa kumeneku koma achotsedwe, asanonongere mbiri ya fodya kuno ku Malawi. Bwana President, tayika malamulo okhwima ndipo tionetsetsa kuti tiyipite ku auction floor ina iliyonse kuti aliyense amene wabweretsa fodya mwachinyengo, amene safunika kuti apangidwe reward asapangidwe reward, koma mulimi weniweni amene wakhetsa thukuta lake, amene wapanga zoyenera, timpange reward ndi mitengo yabwino. Tobacco Commission, Auction Holdings, Tobacco Association, komanso makampani ogula fodya tugwira kale ntchito limodzi. Ndiye mukadabwa kuti venda walira chaka chino aliradi chifukwa timufinya sitifuna tionongere business ya fodya kuno ku Malawi. Ndimafuna ndithokozeso kwambiri pomaliza Bwana President chifukwa cha upangiri umene mmatipatsa chaka chino chilichonse, mwezi wina uliwonse, sabata ina iliyonse, komanso tsiku lina lililonse. Tikabwera kwa inu kudzakupemphani upangiri simuchedwa kutikonza, kutipatsa upangiri, kutiphunzitsa kuti ntchito ya ulimi kuno ku Malawi ipite mtsogolo. Tsiku la lero tabwera chifukwa kuti tidzasangalala kuti ntchito ya fodya kapena msiku wa fodya ukutsegulidwa. Koma posachedwa apa Bwana President, mwatithandizanso kuti ulimi, mbewu ina iliyonse imene mulimi alime kapena walima chaka chino, mtengo wake ukhale bwino. Ndi chifukwa chake mtengo wa chimanga wachoka pa 650 chaka chatha wafika pa 1200 upita mtsogolo chaka chino. Ndipo policy yanu Bwana President chionena kuti matumba awiri a chimanga azikwanitsa kugula thumba limodzi la feteleza akupitirirabe chaka chino. Ndiye ngati alimi ndifosangalala kwambiri kuti chimanga chimene takolola chaka chino kapena tikolole chaka chino zithandizanso kwambiri kuti tigulenso feteleza wambiri kuti ulimi upite mtsogolo. Bwana President, pamanga zimenezi ku mbewu ina iliyonse imene talima chaka chino tikuthokoza kwambiri, Mulungu akudalitseni chifukwa cha chikondi chimene mwationetsache. Pomaliza Bwana President, ndimafuna ndikuthokozeni chifukwa cha masomphenya anu. Munatiuza kuti ulimi ndi business. Poti ulimi ndi business pamafunika mpamba. Ndipo muonetsetsa kuti kuyambira chaka chatha kupita mtsogolo muno, chaka china chilichonse mulimi azikhala ndi mpamba oyenera malinga ndi kuthekera kwake, malinga ndi munda wake, kuti akhoza kupita kupanga business ya ulimi. Mwatipatsa ndalama kuchokera ku NIF, mwatipatsa ndalama kuchokera ku Mega Farm. Pachifukwa chimenechi alimi ambiri atenga ngongole ku Mega Farm komanso ku NIF zimene zapangitsa kuti apite akapange ulimi wa chimanga, nyemba, soya, kuphatikizapo fodya amene tikutsegulira msika wake tsiku la lero. Bwana President, ndimafuna ndiafunse Alaison Kasangadzi kuti abwere kutsogolo kuno. Bwana President, amene wandi mlimi mmodzi amene anatenga ngongole zimene munapereka kwa alimi athu kuno ku Malawi. Alimi amenewa atapita katenga ngongole za
interest yotsika agwiritsa ntchito ndalama zija osamwera mowa, osakwatirira mkazi wina. Mwakuwa kwambiri pamenepa bwanji. Koma watenga ndalama zimene zija nkupita nazo ku munda. Ndipo alimi amenewa atapita ku munda, bwana president, kuyambira chaka chatha anapeza ndalama zambiri ngati profit kuchokera ku ulimi. Ndipo atapanga zimenezi bwana president, iwowa ndi anzawo apezeka kuti apanga ndalama zimene akhala ndi chakudya chokwanira, apeza profit yambiri, ndipo akwanitsa kupititsa anawo ku skulu, zinthu zikuyenda. Ndipo ambiri kwa iwo kwa nthawi yoyamba bwana president agula muchichewa chimene ananena vimagalimoto vopuma. Bwana president, kudzanja lanu lamanja kuli zima 4x4 vopuma, kuli vima TX vopuma, kuli ma range mitundu yanji ya galimoto. Koma bwana president, kuli magalimoto opuma amene abweretsa kuchokera ku maboma osanasiyana nkuwandanda kuyambirirako mpaka na kumapeto uko. Cholinga akuonetseni kuti mukamanena zakuti muli serious pa ulimi, kuti munthu apindule, agulidwe mitengo yabwino, mumpatse loni, ncholinga choti moyo wake uzisintha. Umboni wake bwana president ndi umene tikuona kudzanja lamanjako. Moti ndimafuna ndipemphe nonse musanachoke pano, mupite mukasilire kuti anzanu zawayendera. Koma zonsezi zachitika chifukwa cha utsogoleri wa Dr. Lazarus Makathe Chakwera. Chaka chatha analandira ngongole za NIF za megafamu zawapindulira. Chaka chino alandira ndalama za NIF za megafamu ziwapindulira chifukwa mitengo imene mwatipatsa ndi yabwino kuposa so chaka chatha. Ndiye chaka chino ngati agula 4x4 imodzi, ndi kukhulupirira kuti chaka chikubwerachi agula ma 4x4 muna awiri kapena atatu. Poonetsa kukondwa kwawo, poonetsa kuthokoza kwawo, Bambo Lyson pamodzi ndi alimi onse amene anaona kuti mwathandiza anakoza kamphatso kochepa bwana president, ndipo iwowa anakoza ng'ombe yayikulu kwambiri kuti akupatseni ngati mphatso. Bambo Lyson timati mwapatse mphatso bwana president. Yeah. Zikomo kwambiri bwana Lyson. Ndimafuna ndithokoze kwambiri. Munthu akakuchitira zabwino umafunika so kupita kukathokoza. Ndipo ndimafuna tikuthokozeni chifukwa cha mtima wabwino umenewu. Ndikukhulupirira kuti chaka chino mwapereka ng'ombe, chaka chamawa mubweretsa so 4x4 kudzapatsa president. Chifukwa chaka chamawa tikamadzatsegulira so msika wa Afodya, president adzakhala yemweyo, boma lidzakhala lomweli, mitengo yabwino idzaposa pamenepa, mlimi adzasangalala, chuma cha dziko chidzakhala chikuyenda bwino kwambiri. Bwana president, ndisangoti poti ndiucheza ndi alimi anzanga ndisakomedwe, komano kwinaku nkusangalala komanso kuthokoza chifukwa cha chikondi chanu. Ndikafika pamene pa bwana president modzichepetsa, ndimafuna ndikupempheni kuti mulankhule kwa alimi athu amene abwera kuno komanso alimi dziko lonse la Malawi. Ambuye akudalitseni. Zikomo kwambiri. Zikomo. The Right Honorable Catherine Godanihara MP, Speaker of the Malawi National Assembly. Honorable Samuel Dalitsokawale MP, Minister of Agriculture. Honorable Richard Chimwendo Banda MP, Secretary General of the Malawi Congress Party and Minister of Local Government, Unity and Culture. All the cabinet and deputy ministers here present. Ms. Colleen Zamba,
Secretary to the President and Cabinet, and all the government officials here present. Your Excellency Dr. Nancy Sangwemi, Ambassador of the Republic of Zimbabwe and Dean of the Diplomatic Corps. Your Excellencies, heads of mission and international organizations here present. Dr. Godfrey Chapola, Chairperson, board members, management and staff of the Tobacco Commission here present. Mr. Daniel Makata, Chairperson, board members, management and staff of Auction Holdings Limited here present. Mr. Ebo Karima Banda, President of Tobacco Growers Associations. Honorable Patrick Zebron Chilondola, Regional Chairman of the Malawi Congress Party for the Center, and all the regional members here present. Honorable Alfred Gia, Member of Parliament for Lilongwe City Center constituency, and all the members of Parliament here present. Your Worship, Councillor Esther Sagawa, Mayor of the City of Lilongwe, and all the councillors here present. Senior Chief Stukula and all traditional leaders here present. The Reverend Ruben Kachala, officiating clergy and all religious leaders here present. Distinguished invited guests, Alimi Akwiya Nazo muno Malawi, amayi ndi abambo. M'dziko muno ngati pali tsiku lofunika koposa ndiye lero. Ngati pali tsiku lomwe ndi malakalaka tonse ngati Amalawi tidasiya zonse zimene timachita kuti tikhale malo amodzi nkugwirizana zochita tsiku lake likuti lero. Nena mezi chifukwa nchiyani? Muniseka na lankula chichewa chakwathu. Ndikunena izi. Chifukwa tsiku lotsegulira msika wa Afodya ni tsiku lomwe tonse ngati Amalawi likuyenera kutikhudza. Tsiku lotsegulira msika wa Afodya ni tsiku lomwe tonse bwezi tikumakhala ogwirizana kuti timteteze mlimi wa Afodya. Chifukwa mlimi wa Afodya ni munthu wofunikira pa nkhani ya zachuma za dziko lathu, cha dziko lathu. Komayi sizoona kuti tsiku lotsegulira msika wa Afodya ngati lero lomwe lili tsiku lofunikira kwambiri pa nkhani zakayendetsedwe kachuma cha dziko lonse la Malawi. Ena Malawi muno angodziyendera ngati zosakhudza. Alibe chidyo pang'ono ndi zomwe zikuchitika kuno lero, osadziwa kuti zomwe zikuchitika kunozi, zomwe ena afe tabwerera panozi kuti tilimbikitse ntchito ndi geni ya mlimi wa Afodya zikhudza moyo wawo chaka chonse. Mpopena umachita udankhawa ngati m'manyumbamu ndi m'masukulumu
tikumawaphunzitsa ana ndi achinyamata wathu zinthu zopititsa chitukuko cha chuma cha dziko lathu patsogolo, chifukwa sizoona kuti muzipezeka anthu omwe salabadira za mlimi wa fodya, pamene mlimi wa fodyayo amakhala akuwalabadira, chifukwa akulabadira zonse zatonse ife Amalawi tsiku ni tsiku, kuti msika wa fodya chaka chilichonse utheke basi. Ndiye ngati pali munthu amene amapangitsa ndalama yathu kuti zikhala yokhazikika, kuti zinthu zisamangokwera mitengo daily, ndiyetu ameneyo ndi mlimi wa fodya. Ngati pali munthu amene amagwira ntchito yobweretsa forex, yomwe amafunikira pa malonda amabizinesi osiyanasiyana, ameneyo ndi mlimi wa fodya. Ngati pali munthu amene akubweretsa forex yomwe imathandiza Malawi onse amene timapita kunja kuti azikagwiritsa ntchito ngakhale ma visa card mosavutika, ndiye ndi mlimi wa fodyayo. Ngati pali munthu amene akubweretsa forex yemwe akuthandiza achinyamata omwe aliyense akuchita bizinesi yawo kuti ziyenda bwino pa malonda pa intaneti, pomwe pamafunikira online payment osiyanasiyana, ndiye ndi mlimi wa fodya. Chifukwa masiku ano zili zonse zikuyenda digital. Ngati pali munthu amene akubweretsa forex yomwe ikuthandiza odwala amene tikumatumiza kunja kuti azitha kulipira mabilu mzipatala zakunjazo, ndiye ndi mlimi wa fodya. Ngati pali munthu amene akubweretsa forex yomwe timagulira mafuta amagalimoto ndi mabinibasi onse tikukwera awa, kapena forex yomwe timagulira mankhwala omwe tikamapita ku chipatala timakapeza, kapena forex yomwe timagulira fetereza ta amene tikumathira m'mundamu, minda yathu yachimanga ndi mbewu zina, ndi mlimi wa fodyayo. Ndatitu palibe munthu mdziko muno amene moyo wake sukhudzidwa ni mlimi wa fodya. Ndikutitu palibe munthu mdziko muno amene moyo wake sukhudzidwa ni mlimi wa fodya. N'chifukwa chake nunena kuti tonse tikuyenera kumakhala maso, ukhala cheru, kuti kodi msika wa fodya uyenda bwanji kuno, chifukwa kunoku ndiye kuchimake kwa maziko achuma cha dziko lathu ndikakhalidwe ka moyo wathu wa tsiku ni tsiku. Ndiye nonse amene mwabwera pano ngati alimi a fodya, landirani ulemu wanu. Ulemu ndithu wapadera. Nonse dziwani ndithu kuti popanda inu bwezi dziko lathu lili lomvetsa chisoni. Popanda inu bwezi ululu omwe tikumva mdziko muno kamba kang'amba yomwe yaononga chimanga m'minda yambiri, bwezi utafika pa ululu wadzaonene. Koma ululuwo tikuuziziritsa mchimanga chomwe tinayamba kugawa chaka chatha kwa omwe minda yawo sidachita bwino, ndipo chimanga chomwe ndakhala ndikugawacho sibwezi chilipo popanda forex yogulira chimangacho maiko wena. Forex yemwe timakhala naye chifukwa cha mlimi wa fodya. Popanda inuyo alimi a fodya, bwezi ululu omwe dziko lino ulipo chifukwa cha kukwera kwa zinthu kamba kangongole zakatapira zomwe boma la mbuyomo lidatenga, chifukwa ngongole zimene
zitengedwa pa commercial rate osati pa concessional rate amakhala katapira ndithu. Linatiputira ngati dziko utafika mlingoti uthawamo mujuma thawira pa nyumba wakatapira akabwera uyu damtengera ndalama. Komwe chomwe chiuthandiza choti chibwerere mchifukwa chakuti chumacho chikhoza kulongosoka wothandiza wena na alimiwa. Tere ineyo chilowere mboma takhala tili kulongosola ngongole zimenezi pogwiritsa ntchito ndalama ya forex yomwe ikupezeka chifukwa cha mlimi wa Afodya. Ndiye tangoganizirani kuti olima Afodya ayo atakhalapo dabulo bwezi chuma cha dziko lathu chilipo tani lero. Tikanakhala kuti za mega farms zomwe tinayambitsazi zinaliko kuyambira 1994 ndipo tinakhazikitsa mega farm a Afodya ambiri, bwezi chuma cha dziko lathu chitakwera motani. Teretu minda yambiri ingokhala tuchirudzutsanso ngakhale zitukuko za ulimi wa mthirira chifukwa masiku ambiri nawonso adangonongeka kwangokhala. Ololero anakakhala kuti azipani zotsutsa boma akulimbikitsa mlimi wa Afodya koposa kulimbikitsa mademo, bwezi chuma cha dziko lathu chitachuluka motani. Umankhala ngati nthawi zina izi timalimbikitsa zimakhala zomvetsa chisoni fa malomo eka chidwi pa Afodya uyu oti wakhala kuti thandizo tibweretsera chuma chencheni. Nthawi zina mpongofunika mwina tilongosole za Afodya wina uja chifukwa zikhala ngati ndi amene anga munthu kodi umadzonongera chitukuko ndi mbiri anthu ena yosalakwa ndiye kuti munthu ugwira bwinobwino nga. Ndiye chonde enano msatichedwetsepo yapo chifukwa ineyo alimi a Afodya awa adanika mboma kuti nipititse chitukuko chawo patsogolo, ndipo sinisiye kupititsa chitukuko cha ulimi wa Afodya patsogolo mpaka 2030 chifukwa na ubale wa ine ndi mlimi wa Afodya ndi ubale weniweni. Mlimi wa Afodya ndi amene zikumuyendera chifukwa akudziwa kuti zikamayenda zikuyenda chifukwa ali ndi president yemwe amawamenyera nkhondo. Komanso mlimi wa Afodya ndi amene akadandaula kuti lero sizinamuyendere akudziwa kuti amene ndingamve madandu ngati ameneyo nkukhudzidwa komanso kuchitapo kanthu ndineyo. Ndiye enano amene mumayendayenda m'midzimu ipitsa mbiri ya Chakwera mupeze wena wanamiza osati mlimi wa Afodya. Mmene ndautengera ulimi wa Afodya serious
ndikamadzachoka pa mpando wa upresident mchaka cha 2030 ndiye kuti mlimi aliyense wa Afodya adzakhala ali chikhwaya chopopsa kuposa sowenano amene mmadzitama ndi madigiri ya sukulu omwe ntchito yake yongokhala mu ofesi umasuntha mafayiro koma palibe chimuchitapo kutukula dziko lino. ndiye anduna osalimbikitsa anthu kuti chaka chama akagule magalimoto ena opuma akagule mathalakitala chifukwa galimoto yopuma ngati chaka chamawa ikadali ni mphamvu. ndiye nonse alimi Afodya ndimati nkuthokozeni chifukwa cha ntchito yomwe mukuyigwira ndipo mwayigwira, ndipo ndikufuna nikutsimikizireni kuti ogula Afodya awa nakamba nawo dzulodzuloli kuti akuguleni moona mtima. ndi mawu amenewa ndikulengeza kuti msika wa Afodya mchaka cha 2025 natsegulira. Ambuye akudalitseni, Ambuye adalitse Malawi ndife tonse zikomo. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.